isi major isu lo lapen nali sik sidul aphuthak tokso lahita dolo lapen nali politics a career bangke sik sidul ulas isu penta nali kicing lo lapen ningkan thua prang nali MP ki thurduna hutke 39,000 lansi phut ke long nali 39,000 plus laso phi julas MSC election hutke nali tum abhut pangrum pet pen ke laksi lekai lo aku non MP election just kita amtang MP election long nang liga aku bhut ke long 2 lakh le tukai lo lasi langdam et pulo tang te nang li bhut bang bathu bom lo lasi lasik sidul aisu pupen pen ta nang li bhut ke long tadulo lapen kapek isu ta duta hailo lasi laso sik sidul ajak long kon thelo. What is the strength of six schedule? Lasi la so six schedule ajak kong aphuthak. Bala so ajak kong pen. Koan karbia khe atum people's aspiration. Akha kangkha koan pachun pon unjima. Bala so puthak nangli radphan pachinik tha. Kardom. Ilitum a discussion ke entertainment kali ladat ke drama ta kali mathadam etlote non a problem ke doan nang kili bom a problem ako nang kili jilang a problem mathadam etlote ilitum a kay lepen along ri upon life and death question pusinili kamatha ilitum inut panghengi ke lage ring verji lang hai itu kay lapen along ria bang sik schedule ke karbia pandit kali lage all tribes pulo lasinon ke ilitum ke karbia tumpan se penel along ta hang chot arakom akaprek akai tu manta tribes atu mange hang det nang ia potlo mo phi unji pusi mathalo sik schedule kaselam a background le lang dam lote lake independent kingdom alar si kapin chong yi pos aphan si kamatha halabang sohut na chomang atum ametang independent kingdom do o halter lefos im Kathar doloi pulo halatum under independent lasi halatum khasi ba jointia atum bang independence outside India alatum kechibiji pan aning hang olang lasi deed of accession ta 1948 si ke claim bodi halatu independence long era pi lanta Nehru bang wang plut omat Reverend JJM Nichols Roy ahem ju thom ni thom hadak dolo lan si alang litum khasiatum India lo dunanak pu ke kroichat nonta khasi isia section thidung section num ke Reverend J.J.M. Nichols Roy pan aning dog di aning oil lak le halaso ki dun de report lapen ke Reverend Kalilo AZ Fizo lapen Reverend J.J.M. Nichols Roy ang bong chingki pik le itum India lo dun nang ni pulo hala AZ Fizo bang ke athema aprang man ta itum independent pulo Nichols Roy tapu aprang man itum independent lo. Seta non ke itum problema bang ke ar lo dodun kok ila India ar lo dodun turong si ke me pobon. Amat si to tang te puka cingki tir ang jo thom ni thom lo ne pene cingki. Amat si to tang te. Itum atelong akaprek le damana. Mu nang tum
Cumang kasih tum yong si inglim lo pula tang te ni tum nang rap dun po. Ni tum inglim lo pula te nang tum nang rap dun not. Hala cumang kasih tum long pula te hala dakke la sohut itum karbia tum ke arecho kaprek te ma seta hala dak ili tum atriti do ko 1600 lo ne 1500 lo ne treaty do lo hala ko we by da po long non aning kan wang ta February ciklu ko we by da claim bomb lo hala so a treaty pen ma si ilitum khasia tum long pen jirpo jari jamai pusi cipulo lama si hala khasia tum a decision ke en long ilitum ta endun dat lo amat itum India arlo dodun kok lo dodun kok api ke hala la history bang choi kiba kalang iklo la da chathanik nang postam specific question time isi do kok pot athema panel do ik panelist la sis da si ethan et un eti alam mang hedi nang litum jong helen ni phan et tu pusita than et un el la ke athema hala background chini ni tem konat lo chini po ko an lo kang tang di hala si na tum sik schedule long thek long lo te lang lo te po aja ka tum ke article 2 clause 2 pen si ke man pula hedi jong si article pen ke man pula tang te hedi ilitum law selam anta as per the power given to us by article such and such padak tokji non sik schedule along hala tokti athema article pen le sik schedule ke man kali hala ke isi India a constitution pen ilitum a constitution akachirap ke bijia pansi article 244 clause 2 along ke talk hada ke we will make six schedule badak tokti the six schedule ateng ben si claim puk puana hada pu six schedule doet lu aprang six schedule ke ka declare ke 26 November 1949 hal constitution ka declare long si lata declare don pitlo constitution declare that apile laga declare kali lage jong si constitution pensi India constitution article pensi man polo tangte la bangke apija porlo declare that apisi man je porlo la pahan dak tok that ji non schedule long nani tum che langhor tame harage from such and such article putokti lage la si mini constitution pura ke puilo la pen ke chief justice hidayat tulata constitution within constitution puilo man ke than ke joy ke ja phan lo complicated bostu ke than ke joy ke ja phan si la son ke pan la sinelita ke than ta half sadin itom phanang pidat lo pui hai hala autonomous po chini ne dat ong si ba chini ne mene hai ko pu si chini poma elitum ke bang kitab long ta mikir okora pa si tok lo pen Indian army atum ta extremely low the level of awareness is extremely low body la po anan te lagay tunga chini sungkrung lo la tunga chini sungkrung ji autonomous puta ke pia boss tu lo mata chini de ji la si Allah ma bang hala so autonomy nang pidet abang ke la ke abinong ke itum adet sinang kim pidet lo nang kim pidet kali lata autonomous po auto po jo itum metang sa ke chikim la si order bang nang pidet lo provision no bang ke na six schedule paragraph 1 along masin nang pidet and talk that lo hala so ateng ben si itum claim lo la pot si six schedule bang ke ason pen ason ke state pen jihoman la pen ason isi word hini ke thom do hala da paragraph 14 da rokom paragraph 14 ateng lute nonomat ke India president ilitum six schedule arlo nang interfere dunun yung si India president da na interfere dunun pulote la ke country pen jihoman lo bonte akapre ka country lo bodi yo la son yo alam bangke la pen hala state along jihoman po ala abangke la ke itum long li alam long li la pen forest la pen isi
kopiah mang ma jong dolang ho la bang itu ampan ha primary education talo la ana bang ke itu ma prang inherent subject laga aprang pen itu manang pidat lo hala bang ke hala hui an ke itum ke claim ke state aja kong men si itum claim bom lo non long lia lama bang along tinta nang tum aron chiselam nun pu jong si akaprek a state kalite ko si long li aron ka chiselam un po ponchayat apan ke nang tum aron chiselam nun puning hok ta tok ti ponchayat tum aron chiselam un e six schedule tum mangke six schedule area tum mangke aron haladake tok an kep lo ner kep lo ne thuge aron chiselam un lang det non lage na itum ka de ta la si dak labang so discussion long nang ke lang dun atum an banang karju dun tum an ke di ke men nei ke nili lam da arju je det non la ka do lam da arju je det non six do lam ke por hever non nang me thang se chini pu na ke nang me thang se chini bo mat lo nang por heri pu na pu don po dei aku six do la kita phala constitutional law mat si do ling na tu dok edi apian na tu hada masidu sikidul akaprek da dolang nam don la pen HAD tum da hu di si publish lo i chak bagdo aketi sikidul non konalo ni do ta hill area department long doji hada the reprint to that non por here hen lo niliman ta chini nele por here se chini chorle la ka chini anta la potsi la ke kachini ji ke nang le tum dak ke wang ke me pik alam lo a hok lo chini ing tung nang ji la thuke chini ing tung lo mesen lo la si sik sidul hala paragraph 3 long punon de long le alam ala ajha tum polo settlement award away pul hadi settlement po award ke la ke act along sidoji ACT hadi act along non illegitim land and revenue law of Karbianglong Autonomous Council abinong silam det nang ya potlo ilitum silam le det lo amat bang Assam government tum nang impose dun det lo 1953 aning kan na ke impose dun pu pe pot sigi pu jong si council jong si ka silam lo po sonte hala sohi ke pi ke council chairman si sohi je pi di CM ta chini lang di kalang ke di alo anta laga chairman si sohi chipi non ke hadake secretary general chief secretary si ka sohi an ke dei settlement po ke itum hala la helage peking nun dak po na thang da chini det po nang disturb dun thurong nang nelo kali time specific nili ke cheng hot kan nang je 15 minutes sang bong nang li fan ke thoma question ar ji chok po ni petang ka do ka we pen ni pedang det po la solaman sin ning che chot along apre ke ning yeu ni lo hala 1953 ilitum Assam Land Revenue Regulation ke enahut hadak provision po along ke tok do state government pu ki pu adim an ke autonomous district council pule chini non po hadak ke tok do lapen ke DC pu ke pu anadim ke revenue officer pule nang tum chini non pu ja our talk pilo council is Karbianglong Autonomous Council is equal to Assam government allo long ipudo anke enang litum aja kong ave pu bom yelang mante aja kong idolo itum muthi itum che utilize tekthedet bom lo lapen nang kapasik sakdun tum tadu ahok lo athema governor bangke appointed with the concurrence of the state government committee di amasi government itu governor tum tala chief minister mani tum phan pheri po aron ge ve he governor ge itum council akam an ke paragraph 20 BA pen si claim nang ji setan la tum arlo pen unwritten hedi tok te pin pen ka pheri po an ke hala claim dun de titi an ke hala pulote la hello itum autonomous state nang vek nei la si nitum APHLC ke number 1 ke autonomous state ke hang hello la pen number 2 ke la ke 6 schedule kapang tang la pen ke kang butang jakong anako che en to et nang ji
6 schedule upon lahelo non ke kang bota an ke ing bodet lo non aku dam to et pupusi non 125th amendment long ke tok do council pen ponchat ke et par mane pache ho mandat pupusi pu dei angela ke etum along ri la pen akai ke vira kam lo bola ke amune ke thithe de chi hadi thithe hai seta itum lage itum det po hisab ke lage ke vir lo ente ke plang ye la sini tum pudun lo ke tok pen pudun lo non ta parliament long ta do seta non hala kape pas je po long ke itum APHLC pen a suggestion hala anon sorma a commission along ke dulu APHLC pen a suggestion tok det lo hadak nili ke tok pot masih hadak dokok bipon kok la tumta setan non lo kaselam long bangke non 120 ala constitution amendment long bangke la ke pawi to det lo la pen ke ponchat pen paching bar det bo pu council la bangke la son si keto la si itum mo pen pulo la ke itum entertainment takali ing nexoy na yalam takali Richard de prop na yalam takali la bangke itum life and death question pusinili chini labang ke lasi laan sining ye chot lo ke di akar do olang hai seta laan sining ye chot lo dei next te puthot non si karjuji dolang labang ke karbeng long regional party ke hu SCC hu dolo la sofi ke regional party regionalism la sormu bang ke avidar sonji theklong lo la son kavia jir ding olo non kona ninkan lo ne la sinon nang litum ke si regional party lo regionalism la so sentiment ben sinang litum la so isu pen si klemic bom lo de non puthot regional party atum power bang thuji pu nang li matha damma a future the regional party atu dakar benglong especially jong si regional party jong si a chance avidat lo pulote lage ituma district emo pen putang ateng lo ituma khay pen long ri ke kivir po la pen jong si autonomous state ba separate state anta hang nang pulotang te aprang ta kupuson si APHLC ke plang ilo Captain Williamson sangma ta congress minister halabang suhut Congress a Minister Hill Area Department a Minister lo Captain Williamson sangma la si 1960 abinong 1954 pen si hanglo niliputa dun krilo 1960 kan niliputa dun lo la APHLC ke former nita hadak si dun lo he is also one of the founders a founding member lo alang lita nilipuwa mata ay halatung ko pepo si Congress pen kasi ulonte Congress hinupik pupupi sita National Party along dokok lote lam tan ningje long li nang litum hanang pon pede jige non litum India block along meeting de lo ladak national level lo body hadak nilige jata ningje long upon atiman nilige regional party Congress kita in Assam Karbiang long a Congress leader ki nuta dunde hada ke papitun da long li hada la son si ilito ma Biren Singh intia ke hai prang MP bangta alang lia mata tek sera bang alang li ni tum panang pulo ni tum ke dam long li punang tum ke penap mata dam long ji an ke itum regional party atum le a chepang tang tete ni tum yong si jakong ave pulo tang te ha central long kaningye dam jia bang ta ave ni tum yung si national party tum chot pulote ili hala tum ningye dam lo man ningye dam de mata ili chini dun de bang paningye ta long le di paningye long si tala nang la ningye non la hen lo de pukoki nang la ningye long le lo la si ni tu regional party la ke pang tang vek nang yi la pen regional party ke itum a chance do vek lang la tu ke ako ave pulote la ke det ke kivir la Suruik lo lasi non nang li panja semet pet nang kar jugang tung mangalai kalau council along voter list lapen to trading license to non-tribal taho lason tak taksi land rights to tribal people
in 6 schedule area pula so lahai aphuthak bang penangan ke klang doi glo la sinang li la support kopi mathai ginang li opinion council unan ke nang request lo unan ke mana kompresi pithek nahi pula itum phan autonomous district nang silam pelo paragraph 1 pen la autonomous district ko mat lo ka solai po la tum ka solai ji ka chari ji ke autonomous council silam anak pusi article 1 along clause 2 along ke dola clause 2 along autonomous council silam det la ande autonomous council ke ko mat lo hala dakta akam ke claim po la masi autonomous council ke claim ji aphan ke hala state government ba India government ke itu mange la son le la hello dei pu nang silam pi pelo athima autonomous pedang det lo ke di emethang se silam nang po la pule la itum emethang itum banjak kong nang pg aphan si paragraph 2 sa paragraph 7 along pulo nang tum election ka pedota nang tum aningke hangateng benle election da pedo nun voter list da nang tum aningke hangateng benle salam nun wala dakepu clause paragraph 2 sa paragraph 7 along clause sa paragraph 6 detail talk edlo sa paragraph 6 along members ko ando yima ningkan ko ando yima lapen ke kumat si vote pilong jima, kumat si election tur long jima, lahai hui anta nang tumne methang le silam nun. Methang le silam nun polote bongali bihari tum handa pitura nang dei po bang aku putunu. Itum dahala bang ning hang no lagi. Athema tribal area pukok loke. Adeta masih tribal atuma pan pukok loke ante. Ane tribal area jong si kacepahem puji polote MSC non ke MSC pulo. MSC tum si cepahem pu ko di bang MSC pulo te lage oto ka leader lage di emethang ka leader lage di ala itum emethang ka leader ka ceplang ike itum hala fundamental law itum ka selam nang ike paragraph 2 sa paragraph 7 hello silam lo te governor phan ki lo nang ita paragraph 20 BA pensi lo nang ji la pen BA pensi ke doan council itum kasilam Allah an ke BA pensi lo et nang hada ketok do ner kep lo ne do hada ketok hala dak ketok along la paragraph 2 sa paragraph 7 alam ta hada tok lo hada la hello la selam lo te an ke itum autonomy do po non ke avelo non autonomy itum adet ta bang pon et lo hauragata ne ki koi pelang pi keroni ta bang pon et lo bukayan da bang ponet lo deu panita itum long ve non ke la son nang pan cheplang dang lo athema ituma ning ke hangateng penle voter list ka selam gali det ke bang pas bang phansi paselam rong ke chengko ke itum thang si claim anta dei ne lidak secretary ke dohut anta election section dolang halap so itum councilor lo election branch dolang halap so non gal ta ve det lo la hello trading license land rights land rights pulga di hala a law itum silam lelang ke paragraph 3 clause 2 body clause 1 ne clause 2 lo ne la pen e along body ya EGF la son thom along si itum law silam nang i puketok do itum no anda silam le det lo choroik lo la si nona bang ke question answer kini bang thom bang thom lapu lapu Ni neng yo prang po. lapu yo nalo speaker hapu PSLC mate independent ken party atum sukidam tang council election ki jutpen cikleon trokang bong council re-election doji pusiki pulo laselang so cikleon trok pleng plecot lang ba kathara sanghu posisi kar yipu isialang bang yalang litum pulo high court a case piat loke pu lasela bang so high court kopia potse case par sudam dedet ma ruling BJP atum tong khang cek ma mate alang litum bang contradiction ma tong khang cek ma la dak nilipan nang karjo long ke hala avienta
kali thela lagi nili thak thepin dah cok Next. dak ave je next lapuyo lapuyo Kathar sangho phan karjuji lamthe ke lapu hila alangli election aphoitin election ki thurdun agenda kaprek alam specific kaprek. question Number Kopisi one kalju- is very important question. Alangli team kar binglong mate non kedobom council kedobom ke lage BJP sarkar lo alangli ki pu bangke council aja kong wepin lo. Number one bangke third grade lapen fourth grade sakurita piunilo laisi lo isi pen bangke la longlei phelang aja kong weder lo. Alangli pulo fuluni circle ta nogo ponder lo lapen Difu sarkul specific pilo nang karjukang tungge pilo question na question na la dak ave ke hadi lai lam to ave lagi next jo lapu terang sango jo la dak ave lagi lapu terang sango lapu la nili phana pe jing je toy along pen lenar yunon hu kali karbinglong non dogoma sarkar phan nang li kali lapu pi please jakong obedet council jakong chirui lapu lampot niri phan nang dak ni arju ni paning ye toy te det je next ma phan lo to ni je igno dak ateng mesti punai ke di kali question answer ke nang li phan doik ji lake mesti ta dak ateng ben lo ke kem non ma to kalang lo la so teng ben nang po Nilimen khorsing terang sukur pudapu la se J.I Kathar saraphan karjui gelo phela non lamu pe nang lagi pula related dak pini itu topik pusit pula wa phir same nangli tokso lapen nangli rong rubalong pilut haladak social media long jitu nili naga thek don long haladak isi ini ladak kuison nili mena jongjong direct question long le dami kon Direct question ke la hello. Election tin le wang sidame nale tum chepete don po. Chepete don delo polo dangte nale tum remde po ke hai bang ke dak BJP hai po. Hai delo polo ta ko rarang no nale rutuk po bongo sena tum hai de. pathi ke ngai nang li specific questions laga ave dak bongo sen alam dak ave Ako kali nang li phila long ni je lam tu ni le nang ka. terang oh sao hala dak ke hala ka long prek lo non dak kaning ye nang ye lam se arju nai di next ma lo Ako dolang avelo bang thomal bang sao ma Song pro karlo tum ka chitok along lata non ateng ke 26 constituency Reply ko open for all lapen long longri ke babangke open for all city joipo to joipo ta tasika ju itu laga dak ave det jo ko pula Acha, Kathar so vanili si alam karjung tu mang lalo. nang le jogi lo bang som tang lo apor lo ha non phan gali bo mo bang nang li Kali hala daga topi ka putang mo bang topi ka lider mati la sinon mang bang thom ni je lang aron mena tengke. oi la topi teng le nang ning ye nang Kali la si nili karjung tu mang ke lalo. penili sa ke hai tu batai si ni je dete non batai ke permission piu ni lo la si penili tum ke ini je tang lo pute jogi lo la si non mang ke nang li peni pui hilang ma kata so pupelo Pupelo. ke jut lo Dek. ato aporta velo pula to ente nang li phan churik lo oi nang si tong du na pot then ha ente kating hon kadok we korting jir la pen man peng ke du